grillon. Jamais ton bruit ne cesse, ô sainte poésie. Et toujours sur la terre habite ton frisson. Quand la chaleur fait rage, au temps de la moisson, et qu'à l'ombre l'oiseau muet se réfugie. Quand tout gît accablé sur la route éblouie, la sauterelle, inépuisable en sa chanson, gaillarde, mène à la pompe de la saison, et, dans les prés fauchés, stride avec frénésie. Poésie, ici-bas, jamais ton bruit ne meurt. Quand la neige des pas étouffe la rumeur, et que l'hiver étreint le chaume à la veillée, la voix du grillon chante, et l'homme, au coin du feu, songe à la sauterelle et, somnolent un peu, revoit l'éclat de la campagne ensoleillée. Doctrine. S'aimer les rôles au vent, dissoute en cendres chaudes, actée en cours, plantée d'un mortel andouillé. Mais ni l'atroce abois ni l'éclair meurtrier n'ont pu décourager la malice et la fraude. Autour des yeux cachés l'impie effronté rôde, sans voir qu'au néant sombre inviré l'or guerrier, ni qu'un souffle assassin d'Érythrée en maraude, fait au front du génie expiré le laurier. Puisse ma voix fléchir ta rigueur vengeresse, vieux Saturne ennemi, Dieu noir, trouble allégresse, toi, par qui, sans souci du désespoir humain, ni d'étouffer en germe un rédempteur possible, l'amour prête à la mort son miel irrésistible, son chant de flûte et ses deux lèvres de carmin. À quoi bon, ô mortel, importuner les dieux, pour en surprendre au ciel l'énigme et le visage, puisqu'on peut les connaître ici-bas sans dommage, ni sacrilège, rien qu'en dépliant les yeux. Regardez, l'ouvrier se connaît à l'ouvrage, naître et vivre la fleur, écoutez, en tout lieu, ce que le flot murmure aux cailloux au rivage, et vous aurez la clé du mot mystérieux. Sans vouloir attenter aux célestes demeures, moi, j'écoute, égrenant le chapelet des heures, le cantique alterné de l'aurore et du soir. Les dieux ont confié leurs secrets à la terre, et jusque dans le moindre atome de poussière, je les regarde vivre ainsi qu'en un miroir. Accalmie. La vie est là comme une mer ensoleillée. Qui donc parle de riche espoir évanoui? Il suffit d'un front pur éclaté dans ta nuit pour recoudre tes mains la guirlande effeuillée. Au miracle de la jeunesse épanouie, de sa maille première à son anneau dernier, pour la suite des temps futurs à débrouiller, toute la chaîne humaine en palpite, éblouie. Ainsi la messagère ailée aux 7 couleurs rompt l'orage de son écharpe transparente, sérénant l'air calmé, sèche, en riant, ses pleurs. Ainsi quand, des flots noirs, l'aube, en roue éclatante, surgit, tout frémit d'aise, elle, rythme, sein, fleur, le vin mûrit, le blé se dore et l'arbre chante.
bas-relief, sainte image à mes yeux qui soudain vient reluire. Entre deux fûts de marbre et de lierre ombragés, tu redis l'Arcadie, harmonieux empire, où s'instruit à la flûte un peuple de bergers. Tu me rends en éclat la fontaine où se mire Narcisse et l'or qui ploie au rameau du verger, le rosier où la pluie en diamant expire, et la perle cueillie au rivage étranger. Hercule, ta massue ici reprend haleine, et ta main sacrifie, avec la coupe pleine, à Bacchus, médecin de notre anxiété. Tandis que, conférant sa grâce unique aux choses, un blanc cygne immobile, enguirlandé de roses, sur les flots endormis, trône avec majesté. Sieste. Tout flambe de soleil, la rose cramoisie, le sapin empesé dans sa fraise à godron, les platanes, gardiens vigilants du perron, et la vigne emperlée où mûrit l'ambroisie. La plaine heureuse et riche ondule aux environs, le fleuve sinueux mire la poésie, des lointains que l'été brade à sa fantaisie, et l'air sonne d'un cœur joyeux de moucheron. Chaque heure, surgissant de sa robe de gaz, occupe l'empyrée d'une neuve extase, vais en se dénouant, l'immobile décor. Je n'ai pas remué du lit d'herbe où je rêve, que déjà le croissant de la lune se lève, et c'est la nuit que crible une mitraille d'or. Orgueil. Je me suis enivré de la rose et du miel. Je fus, jadis, l'enfant rêveur dont la pensée, pareil au ruisseau pur, formé par l'eau du ciel, court, 10 000 reflets de l'or nuancés. Mais la vie est venue y mélanger son fiel. La vie l'a confisqué de ses pluies amassées, le blanc rayon de lune où jouait Ariel. Alors, j'ai fui la ville infâme et sa nausée. Je me suis exilé dans l'espace et le temps, et j'ai déverrouillé le mystère, écoutant l'écho des voix qui roulent au long couloir des âges. Et je garde, aujourd'hui, par orgueil, prisonnier, dans mon sang, le stérile éclat des mers sauvages, et l'âpreté des vents qu'on respire au glacier. Mélancolie. Tandis que je contemple au feu du souvenir le fantôme dansant de mes jeunes années, un glas teinte et ton front continue à jaunir, automne, qui te mire au temps des eaux fanées. Vous n'êtes plus qu'un songe, au clair matiné, où j'écoutais chanter les voix de l'avenir. Tout se fond en brouillard, mais je veux retenir votre image en dépit des parcs acharnés. Un autre parle en maître et règne indifférent. En ce logique ombrage, mes doux pampres odorants sont pas détruits ma trace inscrite sur le sable. Il ne sait rien de moi, ni de mon rêve aimé, ni qu'en prenant ce livre oublié sur la table, il leur ouvre l'endroit où je l'avais fermé.
ton visage, ainsi que l'arc-en-ciel, salutaire présage, vient rendre un souffle libre l'espace opprimé. Sur mes ans ténébreux, en proie au noir orage, opère ainsi la paix de ton visage aimé. Le palais ressuscite au fond du paysage, le bassin mort retrouve un murmure animé. Le chant du rossignol revit dans ton langage, et des lilas d'avril ton souffle est parfumé. La volupté des nuits chaudes et langoureuses dort captive au réseau de tes boucles soyeuses. À ton épaule glisse un pli de vêtements. Ta gorge en jaillit nue avec un feu d'aurore. Un frisson s'en engendre et dit que vient d'éclore à la mer une perle, un astre au firmament. La Seine, loin des remous de la cohue et des brûlets, je te regarde luire en ce jour de lumière. Oh mon fleuve, oh ma Seine, et glisser d'une eau fière dans une perspective ouverte de palais. Chaque pont, arche souple, ébloui de reflets, clame un nom de victoire avec sa voix de pierre, tandis qu'une ombre de rue, à la berge ouvrière, gazouille un vieux refrain rustique où je me plais. Un renouveau d'espoir se dénoue en volute, et, comme l'âge d'or sommeil au cœur des flûtes, tout un bonheur perdu respire en ce tableau. Ici, Paris n'est plus que joie, azur, espace, et pour fleurir sa gloire, il y cueille avec grâce tous les frissons épars du feuillage et de l'eau. Massilia, ô cité blondissante, ô sonore fossé, où l'agile parler suit la course du sang. Ta voix guerrière emplit le monde et l'on te sent, hardi, à la façon d'une proue élancée. Qui dira ton prado d'une bouche exaucée, l'ombrage hospitalier de tes platanes blancs, tes quais aventureux où chante l'Odyssée, et cette canebière aux éclats ruisselants. Aujourd'hui, pacifique et d'olives fleuries, tu rends grâce à Pallas, non, la sage industrie, prête à ton caducé un vol impétueux. Tu fais dans la lumière une rumeur d'abeilles, la lyre à tes doigts sonne, et c'est pourquoi je veux ajouter ce trophée à ta gloire. Ô Marseille, à la gloire de Dijon. Ton nom fait comme un bruit léger de carillon. L'archet, de voûte en voûte, emplit la brasserie. Pour gage de ta foi, la servante attendrie porte en relique un nœud d'Alsace à son chignon. Un souvenir doré loge à chaque pignon, et couronnant la place arquée, la galerie, l'ancien palais ducal, où tout est symétrie, chante un air vieille France adorable, au Dijon. Tu réjouis les vents d'un fumet délectable, aussi ferme au combat qu'on te voit ferme à table, la croix qui te décore atteste ta valeur. Mais je tiens préférable à tant de friandises, la rose qui te sacre et qui t'idéalise, tout miel et parfumé, image de ton cœur.
cloche. Carillon du dimanche en branle sur la ville, que vous me submergez des mille émois soudains, tandis que je m'effrite en ce Paris fébrile. Vous êtes ma province et mes jeunes matins. Vous dites la terrasse au bord de l'eau tranquille, l'horizon des labours au fin clocher lointain, la route ensoleillée où le chaume rutile, et la viande assise à l'ombre des jardins. Vous dites la ruelle au logis séculaire, et ce que les œils ont scellé dans leurs pierres, de foi persévérante et d'utile vertu. Ô cloche, qui sonnez du fond de mon enfance, un monde tremble en vous de joie et d'espérance, et vous me rapportez tous mes bonheurs perdus. Le retour du combattant. L'âpre ennemi féroce a mordu la poussière. Le vainqueur se redresse et, beau de majesté, après avoir lavé sa plaie à la rivière, redescend au village où son père est resté. Qu'on l'acclame. Et toi, vierge, au seuil de la chaumière, reçois le fiancé, joyeux du casse-côté. Qu'à sa vue, aujourd'hui, le foyer récupère ce qu'il avait perdu de joie et de santé. C'est lui, c'est le courage heureux, sa foi tenace, comme autrefois Orphée, écartant la menace, a triomphé du Styx et revient des enfers. Bois sa bouche crispée encore de l'orage, mais n'interroge pas ses yeux, gouffre désert, où la mort, en fuyant, a laissé son image.